Au sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na veitarogi tiko, vei kemuni na qasenivuli, kemuni na turaga, na marama, itubutubu, ena kena vakarautaki na nodra bula na gone me baleta na veitarogi, kei na veivakarautaki ko ni a vakayacora tu mai ena loma ni yabaki, se na vica na yabaki era vakavakarautaki tu mai kina na veitarogi era sa na lai dabeca ena vica na macawa oqo. Vei kemuni na sa toso yani na veikoronivuli lelevu, na sega ni na keimami na vakacauoca na tukuna tiko vei kemuni na bibi kei na qaravi vakavinaka na vuli. Se na veisiga ni mataka sa vakatautaki na nomuni vakarautaki. Na vakarautaki e caka tiko ga vakalevu ya mai vale kei na veikoronivuli. Na nomuni rawa ka vakavuli na veigauna mai muri sa vakatautaki ena kena vinaka na tauyavu ena veikoronivuli mai na kindergarten sara se na childhood education sa caka tiko na gauna oqo, me yacova na primary stages, na kena secondary, ni ra ladeva yani na tertiary, vakarautaki ira ena veicakacaka eso, waraki ira tu mai na taudaku ni koronivuli. Eda sa vakanuinui vinaka tiko ni na qaravi vakavinaka na vakavakarau me lai rawa kina vakavinaka na tatamusuki, vakavinaka kina na veisiga ni mataka.